Hello guys, today we're going to be talking about sports and vocabulary related to sports. I want you to listen and repeat at home as you listen. Vamos a estar hablando acerca de vocabulario relacionado a deportes. En la comodidad de su casa usted puede escuchar e ir repitiendo a su propio ritmo. Catch the ball. Hit the ball. Throw the ball. Kick the ball. Serve the ball. Pass the ball. Block the ball. Score. Win the game. Lose the game. En español, atrapar la pelota, golpear la pelota, lanzar la bola o pelota, patear la bola, servir el balón, pasar la bola, bloquear el balón, anotar, ganar el juego, perder el juego. Parte de su ejercicio, repetir por su cuenta cada una de estas frases. Si necesita, solo repetir. Catch the ball, hit the ball, throw the ball, kick the ball, serve the ball, pass the ball, block the ball, score, win the game, lose the game. Let's do exercise 3. Look at the pictures, complete the statements. She's serving the ball. Ella está sirviendo el balón. Hay tenis. Number 2, he is catching, blocking, or kicking the ball. Él está atrapando, bloqueando o pateando el balón. She's catching, hitting, blocking the ball. Ella está atrapando, golpeando o bloqueando el balón. It's passing, blocking, or throwing the ball. It's passing. Él está pasando el balón. She's passing, hitting, kicking the ball. ¿Qué está haciendo ella? Esto lo va a hacer usted del 5 al 8. She's scoring, catching, blocking. ¿Qué es lo que está haciendo ella? Lo va a seleccionar. He's hitting, catching, throwing the ball. 8. He's catching, blocking, hitting the ball. 5 through 8, good for homework. Please send the evidence tomorrow. Bye-bye.